«ما ودعك ربك وما قلى», хьан Дала хьо дӀа ца тесира цхьа жимма а, цхьаллиг цхьана меттехь а. Амма хьуна тӀе цхьа хало йиъча, мацалла, я цамгар, я кхерам, ма олийла ахь хьо дӀатесна хьан Дала. И бакъ дац хьуна. Хьайн Делах гӀо а ойла ма йойла ахь цхьаллиг цкъа. АллахӀ Дала и хьуна хилийтина ма ду дикаллина. Цуьнан дикалла, цуьнан пайдалла, цуьнан беркат, иза кхана я кхана Ӏийначу бен хуур дац хьуна, я эхартахь бен ца хаа там бу хьуна. Амма цкъа а ойла ма йойла ахьа, со тахана яам йоцуш виси, Дала дӀатеси со. Я суна цамгар кхийти, дарба ца карий, Дала дӀатеса со. Я доьзалхо ца вели суна, Дала дӀатеса со. Ма олийла ахь цкъа а. Хьо Дала дӀатесна вац хьуна, хьо Дала цхьана кхечу хӀуманна ца хилийтина ду хьуна хьуна иза. Хьуна массо а хӀуманна тӀехь ца кхиа там бу хьо. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Цхьа кӀеззиг бен Ӏилма дац шуьгахь, боху Дала. «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Хила тарло шуна дезаш цхьа хӀума, амма тӀаьхьало вон йолуш, ца дезаш цхьа хӀума, тӀаьхьало дика йолуш. Эцу кепара, масала, хьоьгахь хӀара цхьа бала бу, я мацалла, я цамгар, я кхерам, я муьлхха цхьа хало, сан Дала со дӀатесна ма олийла ахь. ХӀунда аьлча Дала догӀу аятехь боху: «وما قلى», кӀеззиг а дӀатесна вац ша хьо. Ткъа хьо меттахь хьуна тӀе хало йийна хилча, дӀа и муха хуьлу ахь аьлча, Дала диканна хьуна Ӏаддитина ду иза. Хьо цу хӀуманна тӀехь кхиа там бу, ца кхиа там бу. Цундела Дала доцца боху цигахь: «Хир тарло шуна, шуна цхьа хӀума дезаш», аьлчи, паргӀато еза хьуна, я вуьзна хила лаьа хьуна, я маршонехь хила лаьа хьуна. Амма вац хьо цкъа чунна. И хьуна дика ду, боху Дала, хьуна ца хаьа, хьо тӀехь ца кхиахь. Цундела шена дика хаьа хьуна хӀун хила деза, хьуна хила ца деза. Иза муххале а стен тӀе доьдуш ду хьуна аьлча, эцу аятан тӀе доьдуш ду иза. «ما ودعك ربك وما قلى», хьан Дала хьо цхьа жимма а дӀа ца тесна хьуна боху. Аьлчи, АллахӀ Дала оццул чӀогӀа дола деш ду хьан, хьуна маца и дала деза, маца и дала ца деза а шена хаах терра, хьуна дала дезачу хенахь луш, дала ца дезачу хенахь хьо цунах хадош. Хьуна и хьайна вон хила там бу моьттуш. ХӀинца, масала, хьуна моьтту хьо хӀинца вуьзна хила везар. Я хьуна моьтту хьо меттахь хьо хӀинца маьрша хила везар. Амма Далла дика хаьа хьо хила везахь, ца везахь. ХӀунда аьлча: «ما ودعك ربك وما قلى», хьан Дала хьо тесна витина вац цкъа а. БӀаьрнахьара тухуш йолчу заманахь хьан Дала дола деш ду. Цундела хьуна дика долчу хенахь Дала и ло, хьуна вон догӀучу хенахь Дала хьоьгара и хьадоккху. Хьан дола деш долу дела ша. ХӀунда аьлча ша хьан Дела волун дела. Хьуна ша вицвеллачу хенахь, хьо цунна даим дагахь ву. Хьуна дагахь волчу хенахь, хьо цунна дагахь ву. Аьлчи даиман хьан дола деш ву АллахӀ Дела. Цундела: «وللآخرة خير لك من الأولى». Амма дуьненал а гӀоли ду хьуна эхарт, боху Дала.